Gálatas, capítulo 1. Anin in Pablo inoknak apostol shin ha Jesucristo, promokukin binakta penakwichi inoknak apostol, in chakaha mabinakta etakyonel shin chirbanik, hawa samahre. Ha Jesucristo, rechbik ha katata Dios etakyonel shin chirbanik. Hari mismo Dios hayikoshin ha Jesucristo chipana kamik. Anin takaltrutilewach ewanojelash harish iglesia, harish kopar cuenta Galacia, in kanojela kachalash harikobkin nke takaltrutilewach chakaha. Harutzi hansipan ha Dios chake, rechbil haki kotemal shin Dios, hatari shtekochichmas tre hakatata Dios, intre hakahav Jesucristo. Ha Jesucristo arha shuyari pakamik, kamsa shmala qil qamak, kieri shuban, hari shoktobe paruqa, hari tselash, hakochipanawa tiempo rokkoviri, intok shuban kieri, hari nirvoluntadvi, hakatata Dios hashuban. Kastashtiaruqi, hakatata Dios, kamik, chuak, inchuhtih, Amen. Kastqanjunvin na emual, huachalal, como ishish, nishtanjenine yakan, hakatata Dios, promakahrutuan tiempo tenimah, promakana makita arhashi sikini, ishishrukochipan harutzil, harekochintre ha Cristo. Prokamik ermahonchik shnimashik juntihonem hajunvichina, utzlachtzich shin Cristo neshin. Prohari makatzirtachi utzlachtzich, shash ek uhlevina kanetanjini, nishkeyoch komach en kajo, nkekesh ha utzlachtzich, han kutuchkawach narbanik ha Cristo. Pro ahoch, kachabonchi wanchewach narbanik ha utzlachtzich shin Cristo. Shanaktan, stikeshor bishik hawa utzlachtzich ha kachabonchik chewach, stipitariewach ha Dios trich. Kirshtari stibantre, mas ki ahoch, ovi mas ki hun angel shinchilachikach chakaha. Kani kabinchik cheve kamik, nbichikutich cheve, Shanaktan stiyovi hunchiktihonem cheve, in vi arhan bi cheve chi utzlachtzich shin Cristo, pro vi hunvichina, chuach hashanimach na bech, stipiteryewash ha Dios trich. Hagashin bi cheveri, trikanetz atvi, che machatani nokla iltre, hastinchaktakigana vinak, pro hanintanjini nyargana, hari ha Dios. Havistakani nokla iltre, hastinchakigana vinak, hari ma inasamahel tekari shin ha Cristo. Bien te kwasha hochalash, ha utzlachtzich shin Cristo, ha shinyar bishik cheve, hari mohun vinakta vinakarsion, como mahun vinakta binchwe, y mashintihoshtenatre chkaha, ha Jesucristo arha kalsanchinwach, como ishish ekwashan wachalash hani han kaslemash na bech, ha tokshin kihachipan, ha religión, ha kiniman, ha wachtaka Israel. Bien ekwashan, ha shibanchike, ha iglesia, ha tinamit Dios. Mas ashnakchina har pokonal shibanchike, ha tashinwaho, shenuk esta pronita kanojelal. Injunchik, kongana shintihovi trich, ha ki religión, ha wachtaka Israel. Ekichike, ha wachtakiyik kongana shinkashike wach, chirotakeshik. Keri shimban como kongana, shimakechipan, ha costumbre, ha kionkan, ha katit kamama. Pro haka Dios toksherilan ha tiempo, ha chabonchwich arha, shkalasachinwach hanir na o ha Jesucristo, ha relkwash. Utskachi anin, stinyar bishik, ha relkwash chiken ha vinak, ha mech Israelta. Arhani ircha ontavi, ha tokmahan kinelashi, in sharmash harutzich, ha shinkochitre, chevi tokshirsik ich chinban hawa samachri. Hagatok alasashinwach narbanik harel kwal Dios, ni mohun vinak shimbeterukin, shinkoshata razón tre narbanik, como hari alasanchik chinwach mala Dios. Nishtika shimbeta pa Jerusalén chakaha, shinkoshata razón chikehash ok apostol na bechin wachanin. Shar hashimban, shimbechipan hatinamit Arabia, kakari shimelochchukutich pa Damasco. Kachi oshihuna shimbevi pa Jerusalén,
Tri shimbevi utska chinwotaqirwach ha Pedro o la juqih shimbanarukin. Promek ochita hulechik har apóstol shintzakanta kiewach. Sharhuari ha Jacobo har chalal ha Jahab Jesucristo hari shintzakanruach. Haganin tajenim bicheveri uchalal chuach Dios bich man payilta. Kakari shimbechikchipan hatinamit hae hakopar cuenta Siria in hakopar cuenta Cilicia. In chakaha chipaneri tiempo har iglesia ha shahun chibonorukin ha Jesucristo harik ochipan ha departamento Judea mahantikets at nuachtre shashwari koli kikashanchikchweche ha Pablo ha mashko chipakon shubanchkena besh prakamik ntanginin bichikchike ha vinakche tiyok eku shrukin ha Jesucristo nechikchike Prohana be shirajota shuyokta hayokpalqaku shrukin ha Jesus. Quieri hakikashanchikchwe inkeyaruqi ha Dios mual. Gálatas capítulo 2. Cachi 14 juna hatokshimbechkutig pa Jerusalén wachbil ha Bernabé inqakamel ha Tito chqaha. Ha Dios arha alasanchinwach chinban hawa biajeri. Hatok shaqeqahi pa Jerusalén, shinchop chikewach haqachalal narbanik ha utzlatzich shin Jesucristo, hanmohon shbishikanin chiken havina kamech Israelta, shashwari, hamas ni makkeqich chikikohol haqachalal, kayonaqi kukin, hatok shinchop chikewach. Keri shimban utzkachin qakamqi kukin, utzkan, Makitanyotaki hasamach shin Dios han banonchik, inchakaha hasamach hamahantimban. Chabatakumal hashimbichike como hatito, hawachbil arhamach Israelta, intokla ban pues trechin ban circuncidar, pronistikayatata lugar chike banta circuncidar. La ban pues trekumal hulevinak, hakachalal necheshi, promakatsichta chi ekachalal. Panekals ook chikakahol, nkaho nokikambahar, inokkeyoch, como ojoch kaniman, che okwasanel chik libre paruka halei shin Dios, hatzib del karmal ha Moisés, como shahun kabanon chikrukin ha Jesucristo. Pro kahotan shokke kochi tochtig paruka halei, pro hakarojoch, nistika kanimata hutzit, han kahochake, Mashe kanimata pro emualeshish utzka, chi ha utzlachtzich shin Jesucristo, matik eshtachir bishik, haton kutchewach. Shokzichon kukin ha kachalal ha masna nimakkeqir, netzat kumal ha hulechink, pro ha anin, shahunan, vi nimakkeqir, o vi manimaktekeqir, kuma ha Dios arha, mahunta utznutzat, I mahunta itzel. Intok shokzichon kukin, ni mohu naktan kibitachwe, hamahantikala sa shikchin wachanin tri rumal ha Dios. Pero ha kiebanchake, kongan na sheki kotchakir. Como bien chabatakumal chi ha Dios, arhari on chinukulanin, chinay arbishik, ha utzaktzich shin Jesucristo chike, ha meach Israelta, como kaniri on chirukush Pedro, chi arha, Nuyar bishik chike hawachitaka Israel. Bien chabatakumal comer bien alachchik chikewach, chikongana, samari ha Dios ha tokshinyar bishik ha utzlachtzir, chike hamech Israel ta. Kanitre ha Pedro, kongana samari ha Dios tokshinyar bishik chike harach Israel, ni kakeri shubananin chwechakaha, ha Jacobo, ha Pedro in Juan Shetzati che epal chiki hakachalal, intocho batakumal, narbanik hasama hashinkochitre ha Dios, kakari kechapkaka, okairukin ha Bernabé, hari kikutbech, chishahunchik kabanon kukin, shahun kachap kukin, ahoch no kesamach kikohol hamech Israel ta, inach nesamach chikikohol harach Israel. Shar hake ba recomendar chaqeche mashta ke mesta khutsit khatak me bai sheche chaqe pro hari ni kovinin gana chinenuto hakor hawashik chike pro ha Pedro
Toshekapan Antioquia Koli Shuban Hamaru Beishtan. Hari Shinchatre Pronichirpalak Shimbivi. Hari Shuban Tokori Tok Ekule H.E. Shekaki Pan Antioquia. Hule H.E. Hare Tokonishmal Jacobo. Hagatok Shekaki. Mashwachita ha Pedro Kukin ha Katsalan Hamach Israelta. Pro ha Shuban. Panehkash, Shelel Chikikohos. Keri Shuban como Shperi, Chikewach, Harach Taka Israel, Hanke Koch Pach Och, Chineban circuncidar, Hakachalash, Hameach Israelta. Shekair Palach Shuban ha Pedro. Inkeri Kebanchik Chakaha, Hachlechik Kachalash, Harach Israel, Impioshka ha Bernabe, Arha Shuyari Chikechkaha, Kani Kebaneh Keri Shubanarha Chakaha. Hakaranin, hatochapotamual, chimatuk amri, rukin, ha utzlachtzich, shin Jesucristo, ha keban, kakari shin chatre, ha Pedro, pronichikewach kanojelas. Ha shabanchike, ha kachalashri, ha meach Israelta, ha nelchikewach chipuerza noki, ha costumbre, hojaraka Israel. Na katretok shabanchela, promakana makitashawach bilach na beich, shatwawan kukin, más que atach Israel, makana makita shatel conforme na bej, chimati yuqachikaku shrukin halei, ahoch chabdanachi kumal, chisharmal hanyuqe aku shrukin ha Jesucristo, chevitok Dios natruto, natruasakal libre, inubanchave kanimta avil ama kabanon, marmalta halei shin Dios, hakastashtabang e cumplir toknuban kiari chave. Ahoch más que oka Israel, prorukin ha Jesucristo yokulchevi kakush utska, chiha Dios nakrukul, prosharmal ha yukbal kakush rukin ha Cristo. Marmalta ha ley, ha kastashtikabang e cumplir, como ni mojuvinak, shtito tata, shtikultarmal ha Dios, shtarmal a ley ha kasta shtubang e cumplir. Keri kapanon, hani pakalashikwi chokwa Israel. Ahoch oka Israel kas nokche, ishak amon nakchake, chin kapich chimo kunanta kukin hamach Israelta, como talei shin Dios kukin, shaach ich, shaach maki, okche naktachike. Pro ahoch vin kaho chinokruto ha Dios, inokruasakas libre chipan ha kil kamak, pro virmash ha shahun, nkabarukin ha Krista tokman keri chake, hari, Matiyukachi kaku shrukin halei. Shek okunan kukin hamach Israelta. Sha oka'il sha okamahkich kaha. Hakawi kerir banik. Latibik at sihari. Chisha ish mak shukokan chaki ha Kristo. Ni makierita. Pro anin. Vininal conforme chi matiyukachi knuku shrukin halei. Pro vin machikutikya ikruki halei. Chikiawach havinak. Hari. Inah inamak ni nelchuach halei. Kerin bichave como anin, rumak halei chavihatok kam sashi hatbuklak kaslemal hak ochena bey. Shinel libre poruqa halei utskache sting machik hunkaka kaslemal poruqa ha Dios. Hachwe anin hun shinkam sashrukin ha Cristo chuach ha cruz. Hak aslemal hak ochikchwe kamikri hari ma aninchita harin kasli. Cristo chik hak aspawanma. Hayukbal nuku shrukin ha Cristo haral kwal Dios hari kayonchik shin chipan hawak aslemal hak ochikchwe wave chuchule. Hanila ninraho ha Cristo komarha mashpakonata shuyari pakamik mual. Kerir panik harutzil harsipan ha Dios chake imtamodo shtiqabantatre hanim khursamah. Kerin bichave como ha Dios vishtarmal ha leitok nokruto inokruasakal libre chipan ha qil qamak makitikar hawashikari ha kamsashi ha Cristo chakatoik keri shimbitre ha Pedro. Gálatas capítulo 3. Huachalan harish Galacia ishin shama ishchabolta. Nashish bono engañar chevitok shayakan ha utlachtzich shin Jesucristo. Pro bien chabotachewach narbanik ha Jesucristo.
Kaniwan ripchoch cruz chewach. Kamik koli nuajon kosha cheveri. Hato kakton har Espíritu Santo eukin. Larmash ha sheban cumplir ha ley chevito kakto eukin. Ni makerita. Pro ha sheban shekwasha ha utlachtzich shin Jesucristo. Inyok ekun shukin. Shechevito kakto har Espíritu Santo eukin. Hato kashemakton ha bey. Shin Jesucristo na bey. Har Espíritu Santo shukanto evshin. Haga kamikchik. Lachachik ha lein to evshin. Chirkisik ha bey shin Jesucristo necho bishish. Have kieri necho. Shkama ishchaboltari. Hatok sheniman ha Jesucristo kongana. Shpokonal shetichmash. Pro ha kamik. La shechakakeri to shetihar pokonal. Makita chakakeri uchalash. Ha Dios arha takyonton har Espíritu Santo eukin. Koli milagro har banon echekohol. Nakatre tokkerir banon ha Dios chekohol necho bishish. Larmal chikoli ha ley e banon e cumplir. Ni. Marmalta ha ley. Pero como shekwasha ha utlachtzich shin Jesucristo. Iyok eku shrukin. Chevi tokkeri shbanon ha Dios chekohol. Bien turqachave har Abraham, arha yuqeruku shrukin ha Dios, irmal ha yuqbashruku chevi toq Dios shuto, shwasachel libre y shubantre kanim taril shumak banon. Shmashkari ton bicheve, viko yuqbalaku shrukin ha Dios hari atrashkwalkan har Abraham. Tzibdalkan ojer chipan har sopal Dios chihavina kamiach Israel ta, enerlan hunqir, Hatok nyuqena keku shrukin ha Dios. Irmal ha yuqbal keku chevitok neruton ha Dios. Nerwasachel libre inubanchke kanim takil kiamak kibanon. Shmal kari tok koli ha utzlachtzich shinto tachem ha bishtre har Abraham ocher shmala Dios kewa bishteri. Abraham amualatat tok koli harutzil. Khanya tana chike khavina kharek ono kheltinamit wa vech chulev neshi Abraham keri tsibdalkan keri karpanik khavina khako yuqbal keku shrukin ha Dios eri khanya ta chike kharutzil chin Dios hakaniya tatre Abraham ocher como Abraham arhani yuqul firukush rukin ha Dios por kanokhel khavinak Hay keku shrukin han manqaj keyon chirpanik cumplir ley con maldición coriegual a Dios chiqui. Kanitzi del canchipan har sobal Dios kewan bigre. Shawashik chinabu cumplir no gelash hatzi del canchipan libro shin ley. Havinak shanakta chibinakil. Wimatikeban cumplir no gelash han bi ley chinkeban. Hari con maldición, coriegual ha Dios chiqui. Hartzobal Dios bien calza chiqawach, chimohu nakta, shtito tata, shtiwasashelta libre hermash ha Dios, hashtar mas no va a cumplir, hatzib del chipan ha ley. Bien Allah chiquerir banik, como hartzobal Dios que wan bichqeri. Havinak, haneto taji, inewasashel libre hermash ha Dios, Sharmash ha yuqbal kekush, rukin ha Dios, toqn kevila uslak aslemash hamtek isik trich ne. Humvina ha ley, in huvichina ha yuqbal kakush rukin a Dios. Como ha ley, kewetzi del cancheri, havinapan cumplir no gelash han bi ha ley chinaban, hari navish ha uslak aslemash hamtek isik trich keri hatzib del kan. Hana bech koli ha maldición, kachnak chakich shmash, hamash kaban ta cumplir no gelal han bi ha ley chin kaban, pro ha Cristo arha, shutoch ha kich kamak. Shlasa chakich ha maldición, arha shokchushe ha maldición pakak eshwach. Ha tok kam sashe ha Cristo chach cruz, koli ha maldición, chihetrich kanitib del canchipan har sobal Dios que ore. Humbinak shanakta chibinakil, havin hachiba shwach hunche, chin kamsashe, hari retal, chik o maldición trich ne. Keri shubana Jesús, utska, chi ishish, hamish ach Israel ta,
ñatana cheve, harutzil, hatsuhun kantre, Abraham, ojer, mala Dios. Keri shuban utska, chisharmal, hayukbash kakun, shrukin ha Dios, cheve, tokun kakochi, har Espíritu Santo, hatsuhun kan ojer. Kami kuchalash kohun kambalsik nya chewachri, hatok kohun chominem bani mas kishabinak nebonavi, provin pan ruhal, intok man firmar hari ni mohun istiyota, stik eshota. Ha Dios arha kohun chominem shubarukin har Abraham ojer. Koli harutzil shin Dios tzuhutre har Abraham, intre har hatzul chakaha. Shahun hatzul har Abraham hastuhuvi, mashuta chiken kanohelal. Tren haraw hatzul tzuhuvi, neshi har Abraham, shmala Dios. Hakar hatzul har Abraham, hari ha Cristo. Kamik nchop chewach nakrkamonto, hakashim iqacheveri. Ha Dios arha kohun chominem, shubarukin har Abraham, inshuyar seguro, chinuboy cumplir hatzuhutre. Pro ha ley harikache 430 juna, vinakaschive. Shmal kariton bicheve, ha ley imtamoda, shtuyochta ha chominem, ha shubana Dios rukin har Abraham. Imtamoda shtuyochta ha tzuhukantre. Vista ha ley como toja herencia sin Dios. Maketika hariri, como toja tzuhukan ha Dios te har Abraham. Pro ha Dios como arha tzuhun ha herencia te har Abraham, sharmalari tokshuyatre. Ha vikieri rubei, nakano kui ha ley. Harini ko virsamach pro ha Dios ka despuesna, shvinakarsa ha ley, utska, che nkotakich narbanik ha ilmak han kaban rokinak. Pro ha ley shapatali ha tiempo shin, takorin shurkisa ha tokpeti ha Cristo, har ha tzulkan har Abraham, como te erha tzuhun kanvi harutzil shin Dios. Tinhunchik chakaha, ha Dios tokshuyato ha ley, manita arha tzihon kukin havinak. Ángel shekomoto, shurya atre ha Moisés, in ha Moisés, shuya chikchike havinak. Pro ha shubana Dios toksuhu harutzil te har Abraham, nik arha tzihon rukin. Latibik at zihari, chesha nchohiri ha ley rukin harutzil hatsuhun karmala Dios, ni makiarita. Bishtak ohun ley, han kovinta shuk estakana och, in shuyatachkeha utlak aslemal hamtek isik trich, shmal tekari ley, tok shoktotahe, in shokwasal libre, shmala Dios. Pro kiewaru beshri, ha ley chakan bichakeka nohelal harokwinak, chi ok presa poruka ha ishmak. Kierin bichakeha ley utska chakan nohel, han yukekaku shrukin ha Jesucristo, Nokirtachipan, Hakil Kamak, in Kakochi, Harutzil, Hatsuhun Karmala Dios, in Sharmal, Hayukbash Kakush, Ton Bankeri Chake. Prohatok Mahantipeti, Ha Jesucristo, Oxchapon, Haleitri, in Oxchahin. Prohatok Peti, Ha Jesucristo, Tokpis Chakechiruk in Arha, Nukechi Kakush, Tokori, Chokhachkan Poruka, Mala Ley. Kierikar banik halei, kani hunayuk okpanon ta cuenta, shakruhachkan poruka ha Cristo, tinyokechi kaku shrukin, in sharmash hayuk bash kaku shrukin a Cristo chevi tok Dios, nokruto, nokruasakes libre, inubanchake kanim takil kamak kabanon. Pero kamik penakchik ha Cristo, yakulchi kaku shrukin, makachita harayuk okbanyang cuenta. Como shahun ebonon chikrukin ha Cristo Jesús, tibik at sihari, chi isharkwal Dios ebonohelal, pero sharmal hayuk balekush, rukin tokpanon keri cheve. Hatok shishbang bautizar, hari shahun shebarukin ha Cristo, tibik at sihari, chi Cristo ewakben chikevi, sha ishunchik, chi ishach Israel, chi ma ishach Israel ta, chi ish esclavo, chi ish libre, chi ish achi, chi ish ishoki, sha ish hunchik ewonohelal, como sha hunchik ebonorukin ha Cristo Jesús. Hakavi ish rinchik ha Cristo,
Hari ish Hatzulkan, Har Abraham, in colega treja herencia, Hatzujunkan tren Har Abraham, ojer mal a Dios. Gálatas, capítulo 4. Chewar banikri uchalal, junal cual shel tohkatinoshnan harim ta herencian hastrechanim, pro arja kani juntimos. Mahunaktan hastrechanim mas kishin ojalal, pro canirlana jun tiempo han hachuitre, pro ekolin jare paltrin jaral cual shel, chirchageshik, inquiaban cuenta ha herencia. Ha herencia katokorin hachtre jaral cual shel, hatoknerila ha tiempo, hachomarsar mal hatatishel han bambi hachominem. Inkierikach kehochchkahana beich, och kanit kakala, shokikena porukakle costumbre, hashashakorukih, pro ha Dios toktsakati ha tiempo hachomarsan tormal, tokokari, shutakton ha Cristo haral cual. Shalashin haral cual Dios churukahunishok, inkijena poruka ha ley, hay oncantre ha Moisés ojer mal a Dios. Kierika shuban a Dios, utskache, shokruasakal libre ha chokike poruka ha ley, irmalari, tokno banchichake, okani chaklahras kwa. Como ishal cual shela chik chevi tok Dios takonto, har Espíritu Santo shin haral kwal patak ewanma. Nata, Padre neka har Espíritu Santo patak ewanma. Shumal kari tokma ishkani chita mozo, ishal cual shela chik chevi tok kochike atre, ha herencia shin Dios prormash ha Cristo tokbanon keri cheve. Prohana beich tokmahante wotakirwach ha Dios, shishkihana pakyaka kachbaltakwinak, inrachbaltaknakun, shi ekoh como Dios, promakatsichta chi Dios, haga kamikchik ewotakchikrwach ha Dios, o jamás rubeich, arjashurot kihkach ewach na beich, pronahkan echop hatoknish melochkutich chevich, como nistajeni, nenimachkule costumbre, harok awanakchik tiempo, prohari mohunto tajem, mohunutzil como pitacheve, prokotkan gana ni shokchkutich paroka, takan rukin hulen maich yakulchiv ekos, aninch bevi emual, matzich shemtanch tokwi hakongana shintinu ich etihoshik. Wachalash, tepana hunutzil, tepana ashish hakanin banonanin como anin inoknak, inkani ewach ach dinamit, hamish ach Israelta. Hakatok shinkihache kohol, ni mohunitzel naktashe bantachwe, ishish bien ewotak, chirmal huyo bil shinkach bech, chevi tok shinkihena chekohol. Shermalari yo bil hatokas shinyar bishika uslachtzich shin Jesucristo chevena bey. Hari yo bil kongana laulo, shubanchwe, pro ishish ma itzelta shinetzat, ma shineslohelta. Ha shebanchwe no haleku shnohelewanma shinekul, shebanchwe inkani hu ángel shin Dios, shebanchwe inkani Jesucristo. Kongana shishkikot chwichtri, ha vista shishkovini shekot pitan harewachstri, wotakchi ish conforme sheya pitachwe. Pro ha kamik barka shokwari ha kikotemal. Pro ha shimpicheve chipanwa hunkasteri ni rubechvi, mashtetechok chwichtchi in ekulelchik makishtari. Pro ha kavinak hane yoho efshin, eni katsivichi kongana nelkeko ischevich, pro shekewach nkekamcheve. Han kaho cheve, chine yakan hati honem hashi anin cheve, inech echik neleko ischikich. Niru bechvi, hatokvik ohun hanel shuku ischevich, pro shashwari, vi utsil han raho cheve, pro tipanakan el tiempo, imoruyontari hatok inkolanиневkin. Chakalach takwal kwan, hotichik, imatanakmalar pokonal emualishish. Kanitra honishok, tokmahantalashi tiral arha, matanakmalar pokonal inkierika, chwe anin chakaha kongana, nti onchwe chiray beshik, na ichtikiyich utsha Cristo patak ewanma. Kasta inkoponchik evkin kamikri, kasta panehkal chobchewach no helal nakpanik, proha kamik, matikonoch mual naklan bichik cheve. Kamik kolin wahon kushachevishish ha kolegana niskihe poruka halei, la mewo taktikan arbanik halei, anin chobna chewach narbanik, kanitib del kanchipan hatso bal Dios eko kair kahol har Abraham,
Hun kihachruqa harah ik, y hunchik kihachruqa hashayil. Harah ik harisha esclava, paruqa prohashayil arha libre. Harash harishok esclava, arhach kashalashi. Promachakatashalashi harash harishok ha libre como arhatsu hun cantre har Abraham rumala Dios. Harin kampetsich, trek chominem, hun chominem kuhun hayur bin an sinai, ha ba chomishvi, por hari chominem, nervin karsahulevinak, hashen ok esclavo. Ha hun chik chominem, tri chomarsashvi, chipan hun tinamit bin an Jerusalem, pro hun tinamit, ha kochla chikah. Ha hayur bin an sinai par cuenta Arabia kovi, intri chomarsashvi halei, harin kampetsich tre, harishok esclava bin an Agar. Harin kampetsich tre chkaha hatinamit Jerusalem, prohuntinamit hakochulev, kamik, como havinakara Jerusalem kamik, shekani esclavo. Prahunchik Jerusalem hakochila chikah, harima esclavata, libre. Hari kate chimla kanohelan hayakul kaku shrukin ha Jesucristo. Kanit ibdal kanchipan, harso bal Dios kewere. Atat hamjuntawash katkikoti, mas kinim tovi alanem chavich, como harishok hay onkarmal harchahil, nirlanahun qih tok mas china, harash kekiachuruqa, chwach harishok hakorchahil shrukin, kerin bich. Wachala. Ajoch okrel kwalchik ha Dios, shumal harzu hun kanoher, shokunan rukinchik harisak, komarham chkatashalashi, protsu hun kantre har Abraham, shumal a Dios. Por haral kwalashel hachkashalashi, arha, itzel shubante haral kwalashel hatzu hun kan, hashalashmal har Espíritu Santo. Ikerin manajoch chkakamik chkaha, probiente kwashach, han bi harzo bal Dios que ore. Tasalujel harishok esclavo ek inral. Como harash harishok libre, kohun herencia tanatre, pro harash harishok esclava, arham ta herencia stiatatre, kerin bich, kerir bahni kuchalal, ahoch, mokralta harishok esclava, okrash harishok libre. Gálatas, capítulo 5. Shmash karin bicheve, como ha Cristo arha yoyonchaketi shokel libre paruqa halei, kofka kishpehutzit, mashtakish melachshkutich chevich, mashtakoli nakta, shkishruchapchkutich, shkishkrukochitochtich esclavo. Teya evshkin trechashtim bicheveri, havish kishpan circuncidar, inviyokechukeku shrukina circuncisión, hari mohu naktar kuwampita ha Cristo cheve. Kamik bichkutir cheve, hunachi shanaktachi achial, vestiban circuncidar, inviyoquechikruku shrukin ha circuncisión, hari puesta no van a cumplir nohel, hatzibel canchipan ha ley. Havinyoquechik eku shrukin a ley, invirmalari toknechop chinishruto ha Dios, inishwasakel libre chipan ha revil emak, hari shayakanari ha Cristo, Sheya kanari harutzil hashikochitre ha Dios. Kerin bicheve como ojoj, machachita ha ley, okukayon, proja Espíritu Santo kayon chikashin, chirei beshik ha ha tok Dios, shkoruto chichtich, tokori, toni mchunchik kich kamak, irmal ha yukbalkaku, shrukin ha Jesucristo, tokn bankeri chake. Harikas nokkikoti chirei beshik. Hatok shahuna barukin ha Cristo Jesus, hari makatruto halat ban circuncidar, y makatruto chkaha ha makatban circuncidar. Para hanto afshin, hari toknyuk ako shrukin ha Jesucristo, tokn samahi, hayukul balakush, shirvin karsashik haraho benriil chin Dios panakasleman. Ishish kaswanghik ish benakna bey, pronakashi shihovi, chimtani chika usati honem shin Jesucristo. Hakaritzal tihonem hashish tihobeshi, hari, marukinta ha Dios penavi, como ha Dios arjar mahon, esikishik chinenima ha usati honem shin Jesucristo. Te bana cuente evi, como haritzal tihonem hari shen epanim,
Hakanino bohutzit levaduran pashirin bechipan hakor no gelal. Anin con seguro che hakahap Dios arha nuya china cheve chinenima han mojon chobik chewanch. Pro havinak han yoho efshin chanaktan chivinakil puestan etnat sich trich shaketot sich chik kakalchwanch. Wachalal ekoli hane binchwet chi anin kan mojoner bishik chikevinak chir hawashik chine ban circuncidar. Havi keri bichikevinak nakatretok kakona pokon banchwe kumal hawastaka Israel. Hawistan bichikevinak chine ban circuncidar. Makitikan tikiye walari hawastaka Israel hatok na tachike harkamik ha Jesucristo chwach cruz. Pero hakas ningana nin kamik tikila sa kaltaki che kahola vinak hanetak chinapshin. Kerin bicheve uchalash como ha Dios shirsik ich chinishkije libre. Promorukin taharish libre hachakata no helta stepan na kolegana neban. Prohaka neban tet o evi chibiltakevi prorukin taharaho benriil chin Dios. Kani chave etat nawaho kak avi ayon kerika tabanachken hahulechikwinak ki awaho chakaha kerin bi harsobal Dios. Havishanima hawa humandamiento hakashim bi kakcheveri sharukinari sheban cumplir no gen han bi halei cheve chineban. Provshasik chao haneban hari mashko matetich evi mateban tekeri tebana cuenta mashtete yo kak evi eyon. Kewan waho cheveri uchalas te an lugar tre har Espíritu Santo cherha nukanefshin chipan harik aslemas. Havi kerine ban hari matikovinchevi hari saltakyerinem hakochipan at subuklak aslemas hakukan harokwinak. Matikovini shkishruban tamandar. Hat subuklak aslemas hakukan harokwinak hari sharkulel har Espíritu Santo. Hatok alagano na ban harutzil hagat subuklak aslemas aukan rachon atruyoch chimatapan harutzil. Hatok olagano na ban haritzelal, hagar Espíritu Santo, no il hatzubuklak aslemal, aukuan chimatapan haritzelal. Shmal kariton bicheve, haneban haechipan harek aslemal, machakata egan na tokneban. Pro havineya lugar tre har Espíritu Santo, chi arhanu kanefshin, tibik at sihari, chi ish libre chik paruka halei. Bien alak narbanik hatzbuklak aslemal hakukan havinak. Kewar banikri achi ni okukukin ishoki hamekish hilalta. Inka konamas in keban harachi in ishoki hasha ntilorsa hakanma. In hunchik neshuk en havinak chkewach kachpaltak vinak. In chwachrachpaltak nakun. Inekinima hara ihza. In hulechikruach haritzelal keban kanitre kululan takriil, chaong, atyakarem, ayewas, inkolin kieban siya por interes, kolin kiekachki, como juvin kiachapukle, injuvichina kiachapukhlechik, kamsanela, inkolin kieban maktakwaim, nechu harmaltihoya, kierakkechi, kieban sik chaong, inkakonamas kieban havinak hani itselfi, anin bich kutir cheve komon binchik cheve, havinak hane bonovin haritzelal, hakanik ashintzi bahri, matiatachike, chishki oktachipan ha gobierno sin Dios. Pro har Espíritu Santo kewa nuachi patak kakaslemalri, nkahoki, kolin haki kotemal sin Dios patakanma, ntachaok nkaban, koka paciencia, kohun kilach anma kukan, nkatoki chibiltaki, nkabang cumplir han katsuhuh, nkaya nohel paruka ha Dios, inkakilki chakik chirbani karitzelal, mahunley tuchatachake habikerin kaban, inkanohel haroksin Jesucristo, kaya onkan hatsubuklak aslemala kukana bey, rachbil nokalal haritzelal, hakayarich, hari kani kariponchik church cruz, har Espíritu Santo como arha liong kakak aslemal chake, kay ak alugar chech kaha chi arha nukan kashin chi panakak aslemal.
Mashtakongana, oknimak tikanakah, como dokierin kaban, hari shan kamin beki, pasik pachaok mal. Mashtatikikir kanma chibiltaki. Gálatas, capítulo 6. Huachalal, vikohun cheve chakahalal tokach paril, kirtawane banteri, ishish harishuk armal har Espíritu Santo hishrukin, hayuk barukush utska chinyikatahi. Techabochuach panekal, kastur kacheve chimatzir chakahalal tokshkish kachikishish chakaha. Koli han kakak bech echipan akakaslemal, kaniralal hunnim lahikam kachakih kanakah, proteta o evi chibiltakevi chirchehi karihkam. Javi keri neban hari neban bech cumplir halei sin Cristo. Provikohun no chabakah timtarih, ivikasnim nunakah prokomoshkavinak, hari shanubangkah engañartiruyon. Har hawashik chinkaban, kanaakah hani elna kakakasleman chakahuhunal. Javi kaskatsing chi uts elna karakasleman, shkarmalari katkikoti, marhawashikta chave, chinahum sahavi kukin hulechik, la masna uts harakasleman chikewacheh. Kierin bicheve, como kanojel ngahachna cuenta, chuach ha Dios chakahuhunal. Kanojel lavinak, haneti hoshtre hartzobal Dios sanaktan kokukin, tiki akishin, haneti honkishin. Mashtate bankach engañarevi eyon, shanaktan etikchipan rekaslemal, ni jaguarine ban cosechar. Ha Dios, makishkoviniste bante engañar. Kerin bicheve como javina yargana tzabuklak aslemal aukan, itzelk aslemal na wachihari. Hari shekeyirik, shechuvirik kakalchawach. Pro javina yargana re Espíritu Santo utzlak aslemal na wachihari, pro hunk aslemal hamtek isik trich. Wachalal, makokosta chirbani karutzil. Kerin bicheve, como javim tikapu kakun chirbani karutzil, hari kohurto balil, nkawachina hatoksterla ha tiempo. Como ko tiempo chakechin kaban karutzil chike javinak, shmal karim bicheve, kabana karutzil chike kanojelal, imas na kabana utzil chike hayakulkekush, rukin ha Jesucristo, como familia sin Dios. Tetzatan hanimaktak letra hanimahorzi bashikri chipanawa kashtari, hawaretal chi anin shinsibani. Havinak hak okiganan ki alasaki chikonganan ki aban cumplir ha costumbre sina ley, eri hane bincheven chi puerse nishban circuncidar. Shekishpeki istiketitar pokonal shmal ha Cristo, Shtikibitan chi solor kamik ha Cristo chach cruz, nat toovi chipan haravil amak. Kerin bicheve comer más que ebanon circuncidar, pronishtika eta njeban ta cumplir ha ley. Shash han kahocheve chinishban circuncidar, utskachi njeyakake keyon, hatoknishkechak inekochikevi kukin. Pro anin, nat kwarichwegashti bantekeri. Por harkamik hakahav Jesucristo chach cruz solo hare hanyaru ihanin. Hachwe anin kaniri ponchik chach cruz haritzelan shirochulev. Inkeri chwe anin chakaha inkani inriponchik chach cruz. Kani inkamnakchik chwach haritzelal nchitan gana rukin. Hatokshahun naban rukin ha Cristo Jesus hari makatruto hanatpan circuncidar. Y makatruto chakaha ha makatban circuncidar. Por hanto avshin, hari hunkaka kaslemal, hana kochitre ha Dios. Hari ha kasmero rubej, inkanojel havinak, ha kukanwa humbejri, stiatachike, hanimlaki kotemal sin Dios. In Dios tan, stipokonankiewach chakaha. Eri vinak etinamit sin Dios, ha katsich chi ertinamit Dios. Kamik, Mashtokochikun, hashkirubanta molestar como han cuerpo con gana yukkan, harin kutbech, inasa mahel shin akahav Jesús. Wachalash, hasta stikich harutzil, shin akahav Jesucristo, patakewanma. Amén.